qo ni siga levu. Sa vosa tiko beka na Kalou. Emeni. Emeni. Veivakamulea tale vei keda vei qo, vei kemudou na neitou vulagi. O. Ke sega o kemuni, e sega ni na vakatokai na Siga Tabu nikua me Siga Tabu ni vulagi. Osooso ni bula, da sa mai tu na vanua osooso qo. Ia ni rawa ni vagalalataki tiko na bula, e dua na ka e vakaraitaka tiko. E bibi tiko o Jisu, se vakaevei? E vakasaqarai taumada tiko na nona matanitu. Qai muri na ogaoga e loma ni macawa, emeni? Na vosa. Sa vakatei tiko vei kemuni na vosa ni veikidavaki ena kena nikua, talatala. Naka. Keitou na wekamu e Brisbane Fijian. Qo e dua na gauna marautaki vei keitou. Qo e dua na yabaki keitou okata me yabaki kalougata, ni dua ga na yabaki e tolu vakatutu ni talatala. Dina ni dou sega ni lesi mai ena vuku ni cakacaka mo dou mai talatala i ke. Ia na nomudou tiko, keitou sa vakila tiko kina, vakila na soqosoqo lotu na vinaka kei na kalougata ni keimami vakaitalatala. E so na soqosoqo lotu qo e sega tu na kedra italatala. Officially e tiko e rua, ia qo unofficial e tolu tale. Amen? Amen. Kemudou, e dua na soqosoqo lotu e tiko e Viti qo e lima na kena italatala. Sa rauta me oso tiko na valesoqoni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na lotu. Na macawa mai qo, talatala Wame. Au sa veisureti tale ga qo vei kemudou na neitou vulagi. E sega ni Siga Tabu ni vulagi macawa qo. Ni qai. Ni gole. Ni gole. Au sega ni tiki Siga Tabu, e tiki Siga Tabu mo dou. E au vei keda ga. Sa nuitaka ni vakalougatataki keda na Kalou ena Kalou nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, sa dua noda masu. Jiova neimami Kalou, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi edaidai. Keimami marau Turaga ni rawa ni keimami mai na vakarau tinica na nomuni siga. Siga ni vakalougatataka, siga ni vakatabuya, siga tale ga ni vakacegu kina. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Me ibolebole saka tiko Turaga na dua na macawa vou sa tu qo ena matai keimami. Vukei keimami kina na Kalou na neimami ciqoma na itukutuku qo. Keimami masu ga vei kemuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Au sega ni namaka ni na da na tiko tale na loma ni siga na yakavi nikua na vulagi, ia vakavinavinaka ni rawa ni da sa kidavaki kece. Vakavinavinaka tale ga na nomuni vosota tiko vata kei keimami na Siga Tabu taucoko nikua. Au na via bolei keda ga na lewe ni lotu ena yakavi nikua ena talanoa kilai levu me baleta na nona vakasaqarai na sipi ka yayali. Ena Luke na wase 15. Ka dua na ka eda marautaka na lesoni qo, ni vakaibalebale na cakacaka eda na cakava, e? Noda na raica na yasana e vakayagataka na Turaga me vakarawarawataka vei keda na noda curuma yani na vuravura ka ra tu kina na luve ni Kalou, rawa ni da kaya ni ra yali tu. Au na sega ni tara na rua tale na vosa vakatautauvata. Au na tara tiko mada ga na kena ko e talanoataki tiko kina na sipi qo. Sega ni manumanu rawarawa na manumanu qo, e levu na ka e dau caka sara vakamalua vua. Ni manumanu yalo malumalumu, e dau rawarawa tale ga na nona temaki. Ia e temaki o koya, e sega ni temaki ena nodra ikumukumu ga vakasipi. E dau temaki sara vakarawarawa, vakatotolo ka rawa ni lai yaco sara kina na leqa ena dua tale na kawa ni manumanu tale dua e tani, se rawa ni da kaya ira na kena meca na manumanu oqo na sipi. Ka da raica vata na italanoa oqo, na kena lai cava na italanoa e vakavolekatitaki koya mai na Kalou o Jisu ena nona vakasaqarai keda kei na gauna e kunei keda kina. E tukuni vaka oqo ni dua na ka na marau ni lomalagi ena gauna e kune kina e dua na luvena ko e yali tu. Kei na gaunisala e vakayagataka na Turaga me dau vakasaqara kina na sipi era yali. E matata tu ena iVola Tabu ni sega tale ni dua na gaunisala vakaibalebale, effective method, e dau vakayagataka na Turaga, e dua tu ga e kilai levu ena buturara ni vakasaqara na yalo, ia ni Kalou e dau lako mai ka dau mai veicurumaki ka mai vakadikeva sara na ka eda gadreva, na noda leqa, qai sotava. Sa oti oya sa qai veisureti. Kei na gauna tale ga sa na lako kina, eda raica, vakadinadinataka ena ulunivanua, na Maciu na wase 5, 6 kei na 7, ni ra sa siro sobu mai, era sa sega ni via lesu tale nodra vale, era sa via muri Jisu tu ga. Ia na ivakarau ni nona vakarawarawataki koya na Turaga o Jisu ki vei ira na sipi ko era yali, e dau vakavolekatitaki koya sara yani. E sega ni dau veikauwaitaka na ituvaki ni nodra bula. E kila vakavinaka tu o koya na ka era gadreva. Oya na vuna e guilecava kina o koya ni Luve ni Kalou. Oya tale ga na vuna e rawarawa kina na nona tomika na isulu ni dauveiqaravi, ka rawarawa tale ga na nona cabeta na delana o Kalivari me lai mate. Ena nona sorovaka tu na nona bula me rawa ni ra kune, ra maroroi sara o ira na sipi ko era a yali tu. Ena italanoa oqo eda raica kina na va eratou, na lewe va na tamata tabu yani eratou tikitiki ni veitalanoa oqo. O iratou na daukumuni vakacavacava, ira na tamata ivalavala ca, ira na Farisi, vata kei na Turaga o Jisu. Kevaka o na raica na nomu iVola Tabu ena Luke na wase e 15, na vosa vakatautauvata ni sipi, na siliva vata kei na gone cidroi. Na italanoa oqori e sauma kina na Turaga na nodra kudru o ira na Farisi. Baleta ni ra rai mai na Farisi, raici Jisu ni tiko vata kei ira na tamata ivalavala ca kei ira na daukumuni vakacavacava. Era sa qai vosa kudrukudru ira na Farisi kei ira na vunivola, ka kaya, o koya oqo sa veilasamaki vata kei ira tamata ca, kana vatai ira. Ia na vanua sa qai talanoataka kina o Jisu na vosa vakatautauvata oqo ni sipi ka yayali. E totoka ni da raica na tikina e 3, a tikina e 3, ia, wilika na tikina e 3. A sa tukuna vei ira o koya na vosa vakatautauvata oqo, ka kaya, o cei vei kemudou na tamata sa 100 na nona sipi, kevaka sa vakayali e dua vei ira, ena sega beka ni biuta laivi tu na 99 vei co, ka laki vakasaqarai koya sa yali me kunea mada? Vosa tiko na Turaga ni ra se kakase tiko. Era se dusimaki Jisu tiko mai ni ra raici koya ka ra taroga, e rawa vakacava vei koya oqo ni tukuna tiko na Kalou, ia raica na ilawalawa tamata lai veimaliwai vata tu kei koya. Era vosa mai qo na Farisi kei ira na vunivola, ira na qase ni lotu. Ka ra sega tu ni kila o ira se o cei dina e lako tiko mai kina o Jisu. O cei dina na sipi ka yayali qo, koya sa vakarau vakaraitaka yani oqo o koya e dua na kena vosa vakatautauvata vei ira, me vakamatatataka vei ira se cava na vuna e maliwai ira tiko kina na daukumuni vakacavacava kei ira na tamata ivalavala ca. Qai solia kina na Turaga ena fika e rua oqo. E tawa sara ga na nodra vakanananu. Ni dusi sara ga na Turaga, sa qai tukuna o koya vei ira, challenge-taki ira, o cei vei kemudou oqo? Kevaka e 100 nona sipi, qai yali ga e dua, me biuta tu na 99, qai lai vakasaqara na dua. O cei vei kemudou oqo rawa ni rawata? Dua na challenge levu ya. E dolava sara ga yani kina na Turaga na vakanananu vakafika oqo me bolei ira. O koya tale ga e dua e dau kauwaitaka na fika, na iwiliwili. E challenge-taki ira tale ga na Turaga o Jisu, kevaka iko veiliutaka na 99, ia o yau, au veiliutaka o yau na dua ko e yali. Ena vakanananu ko e tukuna tiko qori o Paula, they are already safe in his kingdom, attended by his angels and guided by his Holy Spirit. Vakaraitaka sara ga na Turaga o Jisu, this is me. When it comes to lost souls, this is what I value. Ke dua mada ga e yali, e mavoa na yaloqu. Ia qai vakasamataka na wekaqu, ke o iko ya na dua ko e yali tiko oqo, na Kalou ena sega ni via kauwaitaki ira tale na kena vo. Na nona bula, na yalona, nona vakanananu ena kavoro tu ga, ena vakananumi iko tu ena siga kei na bogi. Na vuna levu e tukuna kina o koya na Turaga o Jisu vei iratou na tisaipeli, vei iratou na Farisi, vosoti au. Qo na rai nei lomalagi. Sa vinaka ni dau cakava e dua na ivukivuki qori me rawa ni matata vei kemudou na cava e bibi vua na Kalou. Na Kalou e kilai keda. Ia sega ni biuta o koya na 99 baleta ni ra sega ni yaga. Kevaka o na wilika vakamalua na iVola Tabu, e rawa ni tukuna vakamatata sara ga mai vei iko na Turaga o Jisu ni o ira na 99 oqo era tu vata tu ga kei koya ena veisiga. E dua oqo ena nona yali e sega sara ga ni kila se yali vakacava. Qai na nona yali tu oqo e sa sega tale ga ni kila me na lesu mai vakacava. Ia na ogaoga era cakava tiko na 99 oqo, koya ga dau vakaraitaka tiko mai oqori, dau kakase tiko ga, dau veidusi tiko ga. Eda vakila tu ga na noda bula taucoko ni bula vakalotu, se mani vakacava na kena dede. That's all we do. Eda kakase tiko ga, eda veidusi tiko ga, eda veivakacacani tiko ga. Koya e dodonu na noda focus me tiko vei koya na dua ka yali qo. Qo me uto tiko ni veitalanoa ni lotu qo ena veigauna. Ia na ka e drotaka na Turaga o Jisu, nodratou vakanananu na Farisi, duru ni lotu, liuliu ni tokasa, liuliu ni youth, ena siga oya. Dau raica, e bibi vei lomalagi na dua ko e yali qo. Au vakabauta ni o koya tale ga oqo na iyaloyalo ena bibi vei keda ena yakavi nikua, ni da na taumana tale yani dua na macawa vou ni vakasaqara na yalo. Noda na tucake na daukaulotu ena macawa oqo me bolei keda na dua na yalo ko yali oqo. Me vaka ga na nona vakalesui gauna na Kalou vei iko, nona wasea vakaveitalia vei iko na nona loloma, vakasabusabutaka vei iko na nona gauna, cakava tale ga vakakina me vaka ga e cakava na Turaga. Vica ga na iyaloyalo me rawa ni vukei keda. So ga na idusidusi me rawa ni veivuke vei iko ni o sa na vakasaqara na dua na sipi ka yayali qo. So ga na skills me vakavukei iko kina. Ni o sa via vakasaqara na yalo se na sipi ko yali qo, matai, kakua ni tiki ni nomu bula na cudru. Da veitalanoa tiko kina na yakavi qo. Baleta e le dua ga. E tiko tale e 99. Iko na value-taka ya vaka o Jiji. Ia kua ni o cudru. Baleta o koya e leca tiko qo e sega tu ni kila nona leca, sega tale tu ga ni kila me qai tale mai vakacava. So you have to be humble. Ni o sa taura na challenge qo. Kena ikarua, o koya sa lako tu qo in the open. Vuravura. You have to be a good listener. Kua ni levu na vosa me vaka caka tiko na siga. Tukuna na Turaga o Jisu vei iratou, o cei vei kemudou kevaka e leca e dua, e rawa ni biuta na 99, lai vaqara na dua? Ke o keda ya? No. Vei Jisu, ia nanuma, nona yali tu qo sa levu na ka sa lai rogoca, sa vikotaki na nona vakanananu, sa yali tiko yani o koya. Ia na dua na vanua ena rogo tiko mai kina na domona, ena rogo lailai sara, baleta cava? Sa rairai kidomoki tiko beka. Sa rairai voleka sara tiko beka ni mate. Qo na vuna sa rui talei kina meda dau daliga rogorogo. So ra toka sara ga qori nomu yasa ni vale. So drau vodo basi vata tiko, so drau vodo train vata tiko. Iko sega ni rogoca tiko na domona. Kena ikatolu, vakabauta na Kalou. Ya na ka tukuna o koya vei iratou na Jiu, eda raica tiko na mataka. Me tiko vei iko na yalo ni vakabauta, you have to believe. Baleta na Kalou oqo, e sega ni dua tale na yaca e rawa kina na bula. Jisu duadua ga. So ni o sa daramaka na ivava ni vakasaqaqara, you have to believe in God. Baleta oqo sega ni nodaru cakacaka. Qo nona cakacaka. Koya na vakaraitaka vei keda na ka veivakurabuitaki. Eda na mai talanoa, eda na mai tagi. Eda na luluvu. Eda na mai laga sere. Ka cabote na sere. Cava soti na isoqoni ka kece da mai dramataka tiko qo? Noda vakavinavinakataka ga na ka e cakava na Kalou. Nona kaukauwa na Kalou. Kena ikava, kakua ni dau guilecava mo dau masu. Baleta na vanua sa lai vesuki tu kina na sipi ka yali tiko oqo, ena sega ni rawa na noda kaukauwa vakatamata. Kevaka wale ga mo vakavulici iko mo tamata dau vakararavi, lolo, masu vua na Kalou me liutaki iko, solia vei iko na kena isulu mo daramaka ena macawa vou oqo, na Kalou ena rogoca na nomu masu. Nanuma na takete ni Turaga me kune na sipi oqo. Me kune na sipi. Ena sasaga kece o koya, na vakayagataka kece o koya na skills taucoko oqo me kau mai na sipi. Dua tale ga na bolebole, kaya na Turaga, ni da sa lako yani na vuravura oqo, kakua ni dou sa lako, raica dou lako me vaka na cava? Sa talai kemudou yani me vaka na lami. Ena kedra maliwa na cava? E via vakadeitaka tiko ga eke na Turaga Na leca koya e yaco tiko oqo, it's really a big challenge. Sega ni rawarawa na nodra yali tiko oqo. E levu na ka ena vakatatao. Namaka tiko eso na ka ena tao nomu loma ni vale, nomudrau bula vakaveiwatini. Ena rawa ni kavoro sara eso na matavuvale ni da vakavakarau tiko ena nodra vakasaqarai mera kune mai na sipi oqo. Ia kevaka eda sa dei noda vakabauta, ia kevaka tale ga e masuti tiko na Kalou, ena warai ni na vakadua ni na guce na tevoro, ena saga me vakalatilati. Baleta sega ni rawarawa na nona kune na sipi lailai ko yali tiko oqo. Kaya tiko na bolebole oqo, ni o sa qai yali, lako yani me vaka na lami ena kedra maliwa na cava? Kena maliwa na Livai. Kakua ni lako mo quraqura tu yani. Kakua ni lako yani mo vakilakila tu yani. Kakua ni vakaraitaka sara nomu vuku. Stay low. Vakayalomalumalumutaki iko. Baleta na vuku era tu oqo e vuravura, ke daru vakasavuku, daru na lusi. Ke daru vakasakaukauwa, daru na druka ga, daru na madua. Ia o Jisu e kaya tiko, ni dou sa lako, raica au sa talai kemudou yani me vaka na lami ena kedra maliwa na sipi. Gadrevi kina na noda veisorovaki kei na noda bolebole, meda vakadeitaka tiko na inaki levu ni cakacaka oqo mera kau mai na sipi era yali. Qai kaya o Jisu ena tikina e 5 kei na tikina e 6. And when he finds it, he joyfully puts it on his shoulders and goes home. Then he calls his friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost sheep." Talei, na iyaloyalo ni Kalou eda raica. Dua na ka na nona marau. Qo e talanoa tiko qo vei ira na, o ratou na veiliutaki na lotu. Qo na ka au na cakava ena gauna sa na kune kina na sipi ko e leca qo. Au sega ni kila na nodra reaction o ira na Farisi kei na vunivola ena siga talanoataka tiko kina na Turaga o Jisu na italanoa oqo, ka sega ni via cudruvi ira yani ni ra kakase tiko. E talanoataka ga o koya na italanoa oqo. Na italanoa oqo, ra veiwekani, e vakadeitaka vei keda ni Kalou oqo e veisiga taucoko e cava? E vakasaqaqara tiko ga. Kei na gauna ena kunea kina ena marau vakalevu. E via kaya tale tiko ga kina na Turaga, qo na ka na yaco vei au. Ia au via bolei kemudou tale ga mo dou join-taki au. Meda participate taucoko. Let's involve both in his mission and in his celebration. Ni sa kune mai na sipi qo. Bolebole qo e lako tale ga vakatamata yadua. Kevaka o vakila ni o yali tiko, na Kalou oqo e vakasaqarai iko tale tiko ga ena yakavi nikua. Qo na mataqali loloma, turaga kei na marama, e laurai duadua ga vei Jisu. Na loloma, koya na gauna sa kune kina na sipi ka yali, a kena itinitini ga koya na cakava dua na celebration levu. Sega ni celebration lailai. Gauna sa oti kina na nona vakatavulici ira na Farisi kei na vunivola ena siga oya, sa qai sum up-taka o koya na italanoa oqo. A qai kaya o koya ena tikina e 7, I tell you that in the same way there will be more rejoicing in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous people who do not need to repent. Sa talanoataka oti o koya na parable ya. Sa qai tukuna o koya vei iratou na Farisi kei na vunivola, well, in reality, This is the same thing that will happen in heaven. Ena gauna au sa na kunei iko kina. Ena gauna iko sa na kunei koya kina. Ena gauna daru sa na kauti ira mai. Ena gauna sa ra na lesu tale kina vei tamadra. Me sa dua ga na vakatawa ni sipi, ka dua na qele ni sipi. There will be celebration in heaven. Kerea meda tucake me dua na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Sa na bolei keimami edaidai me keimami kakua ni guce, me keimami tucake ka lako yani. Ia Turaga, sa dina sara. Keimami a sipi lako sese tu ena dua na gauna. O ni a vakasabusabutaka na nomuni loloma. O ni a solia na nomuni bula. O ni a vakasaqarai keimami. Edaidai na Kalou keimami sa mai tiko na 99. Ia o ni sa bolei keimami, keimami vakasaqara tale na dua ka yali tiko. Keimami sega ni kila se o na cei na dua oqo. Ia na iyaloyalo ga ni vakabauta keimami sa raica tiko edaidai. Ni gauna keimami na raici koya kina, ni gauna keimami na kauti koya mai kina ena dua na marau levu mai lomalagi. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo ni reki oqo me sa tikitiki ni neimami bula ena veisiga. Me keimami veitataunaki tiko kina na Kalou ena veimacawa. Me keimami veibolei tiko kina vakaveiwatini, vakavuvale. Vakauasivi Turaga na neimami taura tiko na ibole ni vakabauta kei na dauloloma. Me takele tiko ni neimami lakolako oqo ni bula vakalotu. Maroroi keimami ena macawa vou sa tu oqo. Me dua na macawa ni kaulotu vinaka. Me keimami na mai sota tale ke ena Siga Tabu ka tu mai. Oqo saka neimami masu ena vakabauta. Cavuti tiko ga na yacamuni Jisu na neimami Turaga. Sa yaco tale ga me neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou na Tamada kei na loloma i Jisu na Luvemuni. Vakacegu na veidauvei-veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu. Tuberi keimami, liutaki keimami yani ena dua na macawa vou oqo. Ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Okay. Naka.